täna siis puhkepäev. Ma arvan, et teine vist terve selle suve peale. Mõtlesime, et tuleme natukene liigutame, viime kohvi, käime linna peal ringi. Otsest plaani ei olegi, lihtsalt teeme seda, mis tahame täna ja vaatab, kuhu me välja jõuame. Täna on meil kalli vabariigi taas iseseisvumispäev, nii et palju õnne kõigile kaasmaaslastele. Tundeme päris ilusti jälle ikka. Jah, siin tõesti leiab neid kenasi paikas. Tere hommikust! On siis võistluspäev hommik, aga ikka alustame päeva pudruga. Et palju jäänud ei ole, tunni pärast juba lähme kiirelt puder sisse ja siis võistlema. Nii, soojendus tehtud, valmis proovijoorule minema. Hetkel on selline plaan, et lähen teen hüpped kaasa. Kuna olin siin selle nädala alguses veits tõbine, siis vaatan natuke, kas sõitma lähen, et ei hakka siin väga üle suruma. Vaatab, hakkab vaikselt minema ja tundub pull, nii et lähme varsti. Oled rahulik paga? Jaa, ma olen alustuseks ikka täitsa korralik hüpe. Ei tea, oli sõike rapsakas, aga ei, kaugust oli ja sõike normaalne täitsa. Ja proovid veel oja korra. Nii, hüpet siis tehtud. Hüppris rahule sai kaks sõikest mõnusa tundega hüpet ja vist 40 sekundis edu murdmarajale sain kätte teise koha ees. Aga see ongi, et kuna mul oli siin kurguvalu ja sõike nohune olin nädala algul ja võibolla praegu ka 100% veel ei ole, siis otsustasime treeneriga, et ei ole mõtet suruma minna ja siin jääda kangelaste mängima hakata. Praegu on tähtis lihtsalt, et see ilusti kehast välja saada. Ma saan veel uue nädala algul veel midagi teha ja siis juba suve GP-le, nii et hoian selleks. Nii et loodan, et seal saab sõiksed korralikud sooritused teha ja võistlemist nautida. Nii, võistlus kohe hakkab siis. Nagu ütlesin, et ma ise ei osale, aga tulin teistele kaas elama. Kuidagi imelik on, kui ise nagu ei võistle, siis on siuke nagu tahaks veel rohkem. Üldse nagu võistlus kõrrata, et on suht imelik, aga esimest, nagu ma ütlesin, tuleb asja võistlusega võtta ja naudime siis teiste võistlemist. Tõusu rohkem tegi juba. Lähen siit intervallidele. Viimast enne suve GP-d sõike kiirustund tuleb. Plaanis on vist 3x8 sõikest kontrollitud tempot, 3x4 minutit siis sõikest võistluskiirusel, 3x2 minutit siis sõikest mitte päris maksimaalne, aga ütleme sõike maksimaalse lähedal. Lõpp on kindlasti päris apu, nii et loodan, et peab vastu ja näeme praegu. Uus nädal siis alustan rullitamisega, ehk siis sõidan siuke tunnik ette, siis lähen niuksi. Teen seal vähekene jalale ja siis sõidan koju tagasi ja siis õhtul jooksma ja venitused, niimoodi see päev möödub. Tegin siis väikse rulli ette tunnikese, tegin mõned kiirendused sisse. Nüüd lähendan natukene teravust peale jalale, mõned hüpped ilma raskuseta ja mõned raskusega, nii et näeme juba jõukas. Nii, viimane ettevalmistus siis tehtud suve GP-eks. Tegime veits raskustega jõudu ja ma arvan, et jalas on päris okei tunne, nii et valmis võistlema. Ega siin muud ei olegi. Viin veel lõuna ajal Karmeni lennujaama. Ise siis teen veel väikse trenni ja õhtul pakin asju ja siis hommikul juba neljapaiku juba ise ka lennujaama poole, nii et siin tuleb päris tihedad päevad, nii et näeme juba suve GP-el.